Hello, beautiful people. Nkani ndio nakuti. Wina wake anaza mfusa anaza fusa Dennis Mahata kuti kodi ganizo chaloti one Africa licha one Africa libanga kafuna Gaddafi licha limene chalo mmaluna banji fusalanze lutu kuti tonse tikheni ndammozi ngati mana pangira ma Americans kandi one currency abe yo anayanka motere. Thank you so much guys. Batangizepo motanga na maganizo anu ndiotani patsokola one Africa. Aliso va bigre chayone kubwera ku African Bible College ya sovereignty koma ndingo kuyankha mwachidule osazayerekeza kupanga vie for one Africa. Ndikuveka mnobwino fikidi andikire osazayerekeza kupanga go for one Africa. One Africa sizabweretsa unity, izabweretsa extra division. Sungapaka compare USA demographic yake limene ili Africa. Tango pita iweyo ku Egypt, ndeta pita ku Zambia. Egyptian ndi Zambia nakufuna osaka mtsogolero mmodzi zingatheke? Wina uja ni Muluya. Sizingatheke. Izabweretsa division yayikulu, and division imene ija izathandizaso anthu amene akubwera kunoko, maiko amene akubwera kunoko for the second scramble of Africa. Ndikudziwa ndi very controversial topic. Unity ndikukhala one Africa nzosiyana. Unity imene ikufunika ndi unity ma systems. Koma nkhani Bible ya sovereignty zafuna zatsala mnobwino ndi nkhani ikulu kwambiri. Chachiwiri, one Africa izakhala ngati njoka ya mutu umodzi. Ndikuuza dala example ya njoka, amati kupha njoka ndikuphacha kumutu pano pa Africa ili mitu yambiri amafuna kuyipha makanika kungopanga narrow down kumutu umodzi mwaphweketsera ntchito adani Africa. Ndifaka muzani mafola mwa ana Africa sakupangidwa fund ndi anthu aku Africa, apangidwa fund ndi azungu osazakamba za ana Africa.